siyaphikisana kapha noBaby, uyabuza uba ibe njani. Ndithi hayi ibimnandi qha iphele msinya. Uthi yena thetha inyani ibingamandanga, kaloku ayiphela msinya ayibimandi. Ndithi ibimandi nyani qha iphele msinya. Uthi yena kudala ndikuxelela uba ngabana xa iphela msinya ayibimandi, kungcono iphele kade. Uyabo xa iphela kade ke noko iba mnandi. Ndithi ke mna ndiyayithanda noba iphela msinya bayimandi qha. Uyabona iyakwazi ukuthi iphele kade ibe ingekho mnandi. So imnandi noba iphela msinya noba iphela kade bayimnandi, imnandi ndiyayithanda. Athi yena yena uthanda iphele kade kuze ibe mnandi. Xa iphela msinya kuya ibimandi. Kodwa ke ekugqibeleni siphele sivumelana kuba ngabana xa ithenga ipizza next time funeka angathengi lincinci, athenge enkulu because lincinci iphela msinya ayibimandi ke ngoku uba iphela msinya. Ngoku funeka athenge enkulu ke ngoku izophela kade ibe mnandi.